being united by a common purpose. Lento akuyonto ndiyikhuthazayo, into ekhoyo. Bonke abantu abamanyeneyo kukho into ebadibanisileyo. Qha ke ngoseyimeko yokuba kazuba yintoni le ebadibanisileyo. Sivileke eBhayibhelini xa besijonga. Sithe abantu abadibana ngeendaba ezimbi, ngeenjongo ezimbi ngubani? uPilato kuthiwa waba yifriend kabani? kaHerode, kuba befuna ukutshutshisa uYesu. So they became friends. And kuthiwa although they were enemies. Verse 1 lo. Kanti ningene yintoni? Go Luke 23, verse 10 to verse 12. uHerode mhla bane common enemy enguYesu, mhla banotshaba olunye, kumhla bevana. Meanwhile, the leading priests and the teachers of religious law stood there shouting their accusation. Meanwhile, the leading priests and the teachers of the religious law stood there shouting their accusations. Yes? Then Herod and his soldiers began mocking and ridiculing Jesus. Finally, they put a royal robe on him and sent him back to Pilate. Kuthiwa ngaloo mini baba zizihlobo uPilato noHerode kuba babefudula bejongene ngezikhondo zamehlo. Abantu ababa bexabene mhla bane common purpose, banenjongo enye yokutshutshisa uYesu. They shared the enemy and they were united by that purpose. So that's why in the city lento yokumanyana nimanywa injongo enye into ekhoyo, akuyonto ndinifundisayo, qha ndifuna nibe aware ukuba bonke abantu aba-united kwinto ebahlanganisileyo. Nito endiyiphakuleyo nalapha ecaweni yethu ukuba bona abanye bemanyene ngogxotha umfundisi. Hey, ufike beyimbumba amanyama abantu begxotha umfundisi. Abanye ufika bemanyene kuba bethanda umfundisi omnye. Khona ixesha apho utata uTG Jakes ebeke wathandwa kakhulu elizweni lonke kangangokuba babedla ukusuka apha abantu baye kwi-conferences zakhe eJoburg. Phaa koye 2000 imali yokungena i-registration yayiko 2,000 rand ngoye 2000. And kwelo xesha ndicingela ubootishala baberhola plus minus, so ke ndijongele i-payslip yam pha, but yayingenentsanga imali erhola ngootishala, yayiphaa ko-3,000 ukuya ko-4,000. Kodwa ukurejista enkomfeni umbasi ngathi akayiqondi le nto, ndizondiphathela i-payslip yam ndikhe ndayibona pha. Ndike ndasebenza kweliya xesha, kukhona apho ndandisebenze about 3 months ndafumana 11 point something. So kutsho ukuthi yayinkulu le mali kwakurejistwa ngayo, but babefike bahlangane pha behlanganiswe kukuthanda umuntu omnye. So ndingake nawe ungakuhlole zonke izikimu zakho nje bandizi izikimu ukuba yintoni linidibanisayo, yintoni le enivana ngayo. But ke namhlanje ndifuna ke sijonge izinto, the purposes that should unite believers. Ezona njongo befamba abazalwane zibenza bamanyane, 3 purposes that should unite
believers. Injongo ezintathu. Philippians 2 verse 2. Injongo ezintathu ebekufanele basimanyana ngazo. Ndinento endihlaluka ndinincokolele yona. Endicingileyo njengoba make siyincoko. Xa nicinga Mama Mbasi nani nonke into abaphambi kwami. Xa kuthethwa nge-miracles, nicingela ubi attitude yam towards miracles injani. Andike nicinge kwaloo nto uba kazuba nje abantu bethetha nge-miracles kazuba owethu umfundisi uthini na nge-miracles. Andike nicinge loo nto. Nicinga uba ndicingane, ndiyazithanda andizithandi ndiphakathi naphakathi. Anizange nide ndibe conclusive. Andizithandi utsho usli uthini omnye. Okay, abathi bacinga uba ndizithandi izandla phezulu. Ngendlela enicinga ngayo kaloku anditsho into wonke umuntu uzotsho uba ucinga kanjani sozibeka zontathu. Othi xa ecinga inoba utata akazithandi i-miracles. Then othi inoba ndiyazithanda. Bangene into nabantu. Okay ke yeyiphi enye into esithathu? Abangaziyo. Ima uwezi wajamela uziya umjameleni ngamehlo amabi amdaka. Endikamehlo kwezi unyanzeleke mdaka xa ngasinikanga i-microphone. Yini mawezana? Omawezana ingathi bayagraduate nje bona kwento ngeke ndabancoma ngazo. Didi Tata, it's not easy to answer ngoba. Dizotina, yes, it's a yes and a no. I don't think him now you don't like them. I just feel like you do not want us to focus on them or to. Sorry sokulinda ziya. Le sabotage zoyinqoba namhlanje. Siyanqoba. So what I've noticed is that with the teachings zakho, in most cases, it's not like into our phone completely. You just don't want people to be too focused on that. Okanye, you do not want abantu babe too consumed by that. So you sound like you do not like them, but the actual fact is that you do not mind them, and you know that it's something that is possible, that can happen, but you do not want it to consume our minds. Into enjalo. Ake nemvilo uziyo nichazele. I-miracles hayi ndicingile namhlanje uba ngenthethe ngazo. Xa kuthethwa nge-miracles, my first attitude kokuba skeptical. Once kwabizwa igama elithi miracles ndiba nexhala qho. Uba kazuba izoba i-miracle okanye kuzoba ngumdlalo nje. And njengoba uziya esitsho, i-miracles mna andiye ndichazeke xa umuntu ethembisa uba zokwenzeka. Because i-miracles ndicingela uba ngokwaseBhayibhileni. Xa ufunda uLuke Mark 16 uverse 17 ndiyarhala nindazi kakuhle. Mark 16 verse 17 I suppose. Uthi these miraculous signs will accompany those who believe. Nansi imiqondiso eyakulandelana uaccompany lo but nayo right, but kovezu NIV because yona verb popular kuthiwa le miqondiso iyakubenzani iyakubalandela. Xa kuthiwa into iyakulandela uyayibona ngaphandle bunamehlo ngasemva. Ndiyabuza lo uba xa kuthiwa into iyakulandela uyayibona. Kutsho ukuthi xa kuthiwa imiqondiso iyobalandela ithetha uba bekufanele uba xa imiracle isenzeka lo
eyenzeka ngaye ebengayazi. It is accompanying them. Ibalandela xa besenzani, xa beshumayela. Khawuveze mhlawumbe uverse 15 for interest sake. Uthi uverse 15. Wathi ke kubo, hambani niye kulo lonke ihlabathi nizivakalise indaba ezimnandi kulo lonke elimisweni. He said to them, go into all the world and preach the gospel to every creature. So umyalelo kutsho ukuthi ezi miracles zikulandela usenzani wena, upreacher igospel. Yintoni igospel? Igospel has nothing to do with ukuphiliswa kwabantu. Why igospel? In other words, ndizama ukuthi ukuphiliswa kwabantu akuyovangeli. Imimangaliso ayiyovangeli. Imimangaliso izokhapha ukushunyayelwa kwevangeli. Now ubabi ndifuna ndijonge ivesi ethi ndake ndayitsho le vesi babi unimamela. Khona ivesi uPawulos apho atshoyo athi ndivakalisa indaba ezilungileyo, that's why ndikwezi chains. That's why ndibanjwe kuba ndivakalisa inoba seyifumene ngubani. Uthi I'm in chains because I preach the good news. Jonga ke ngoku xa kunokuthiwa i-good news ebezishunyayelwa nguPawulos ibizi miracles, ebezobanjwa. Uba bekuthiwa kuphila kwabantu, ebezobanjwa. If uPawulos ubanjwe ngenxa yokushumayela ivangeli, kutsho ukuthi ivangeli akukuphila kwabantu. Ivangeli akuyoyimimangaliso. Kangangoba ndizama ureasonisha nindimamelisise ndingase ndicothise ndingangene kule topic because ndifuna nive kakuhle. Ndiyeza kuwe mntanam, thank you very much. Ayondixhesha kanjalo manje uphakamisa xobona uba ndinantsika. Ndithi ndikulaa ndawo ethi yima benzani ke ngokwaba because bendikuverse 15 mna khona umshumayeli pha phezulu uplanwe nguba. Ndikuverse 15 uplanwe nguba. Preach the gospel to every Christian. Ndikule ndawo kagospel. Ugospel hambani niye kulo lonke ihlabathi nivakalise indaba ezilungileyo. Khawuveze isiXhosa esidala. Now ndikwindawo ethi ukuphiliswa kwabantu akuyovangeli, imimangaliso ayiyovangeli. Ndifuna obabi before baveze leya vesi bake baveze ivesi apho uPawulos baphilisa umntu ngumntu engazi uhamba kanene, apho bathi besomphilisa kuse-Athens noba uphi pha bafika babethwa ngamatye. Kuthiwa bathi besomphilisa mbasi uPawulos babaphakamisa abantu bababiza ngoba ngoThixo. Andingathi omnye bathi nguThixo, omnye bathi ngumprofeti, something like that. Kutsho ukuthi xa usenza imimangaliso, xa uPawulos wayenze imimangaliso wathandwa waphakanyiswa. Kodwa uthi uPawulos ngenxa yendaba ezilungileyo I'm in chains. Cela ke xa sinifumene babe ningixele sona ngalithi ixesha elide. Masiqale kuye abantu abami igcineni le. Khani bashayile izandla. Shaya izandla. Umuntu othena la cela kishe sifuna ngashaya izandla. Masiqale kuleke abantu abami uActs chapter 17. uActs chapter 17 kulapho ndizama unixelela khona one ukuba
imimangaliso akuyovangeli, ukuphila kwabantu akuyovangeli, kuba noPawulos xa enze imimangaliso wathandwa, akazange acunukelwe, because imimangaliso abantu bayathanda. Which means if uthi sizofika kule ndawo kanti sisavezele unase sithe Acts chapter 17 verse bani. Okay, basayizingelo babi. Okay, masiqale kuyeke abantu abesenifumene sanishayela izandla. Anisibonge ngezandla zethu. Uthi uPawulos say, and because I preach the good news, I am suffering. So uyayivalela bayihlangane sile. I am preaching the good news. Would you think umntu would preach the good news and suffer? If I say ndiza kuwe with good news, ndilindele uba xa ndijika kuwe ndizosafarisha? No. Which means this good news that Paul is speaking about is not healing, is not signs and wonders, is not miracles. So preaching the gospel is a particular message. And then ke ngo imimangaliso yinto eyenziwa nguThixo ezama ukutsala iattention yabantu to bakumamele. Okwesibini uThixo ephilisa abantu kuba ebathanda. Uthi, and because I preach this good news, I am suffering and have been chained like a criminal. Because I preach the gospel, I've been chained, which means this gospel is not miracles surely. Kuthiwa, but the word of God cannot be chained. Kusho ukuthi ke into ebenzama uyiveza apha mama uGaxi. Yinto ethi xa kuthiwa hambani niyoshumayela ivangeli, akuthiwa hambani niyokwenza imiracles. Because imiracles yinto othandwayo ngenxa yayo. Makesive umuntu othethayo kuba obabe kuyabonakala uba kuyosaphandle. Kaloxelelani mna ayibona. Verse 14. Acts 14 verse 12. Yes. Funda ntombazana. Then comment ka beach. Uthi ndicinga yinto oyibeke ezantsi ongafuni sifocus kuyo ngenxa most of the churches preaches about the miracles. Yes. Nindibambile nje. I-miracles ndi positive towards zona. Ndi positive towards zona. Ndi skeptical. Skeptical kuthini na? Ndi critical. Okanye omama uGaxela bona banesingesi sakudala befamba. Kwedini, what's the synonym of skeptical? The easiest term. Ndiba noloyiko qho. Into ebangibandoyike ndiyazi uba if i-miracles kwekwathethwa kakhulu ngazo kuzoxokwa. And into ebangela uba i-miracles zangoku ndibe critical kuzo kungenxa yokuba okay mandiqala apha ndibuza apha kuni. Ngexesha laseBhayibhileni ngubani obekhwaza kakhulu kuluphilisiweyo nakuluphilileyo malunga nokuphila komuntu eBhayibhileni? Cela nomama uGaxa awuphendule. Kwedini uyakwazi ubetha umuntu ngempama? Uwezile into ayinqazileyo le. At least uwezike uba kuthi uyaphendula. Ngomphi mama uGaxi kulo muntu uphilisiweyo nakulo othandazele omnye obebalisa kakhulu ngemiracle? Lo ophilisiweyo. Kule mihla ngomphi obalisa ngemiracle? Engaba Ufika ubaliselwe ngumvangeli sithi xa beniseDurban ndifike kumuntu ebeshwabene izandla. Uphi lo muntu ebeshwabene izandla? Sizokwazi ukumbuza? Ndithi kangangoba kwa very Jesus uYesu xa ebaphilisile naxa enze imiracle ubede abanqanda athi thulani because uyabazi bazothetha. Kangangoba ne-miracles zase-TVini kubakho ityhupha yabantu ekuthiwa bafumene imiracle andithi. Ngubani ochazayo uba umuntu ebekhula intoni? Kunomsasazo wakhona
commentator. This one, kanti imiracle xa yenzekile umuntu ogijima kakhulu angawuvala umlomo ngulo kwenzeke kuye imiracle. Phanse bonke man. Kangangoba nalomfo wena amadimoni ehlala kuMark 5 ehlala emangcwabeni. uYesu zangathatha lamfana ahambe naye afika ayobalisa efamilini uthi wathi hamba kuthiwa wathi hamba uyoxolela ifamily yakho uba uThixo ukwenzele ntoni. So thina sizifake under pressure yokuba sithembisa abantu ngemiracles and ndifuna unixelela iyani imiracles uThixo uzenza kwezindawo ingaziwa kakhulu ivangeli or kwindawo apho kuthakathwa kakhulu. Indawo nje eqhelekile ivangeli akenzi kwanto uThixo eyimiracle yokuphila kwabantu and other things. Into ayenza uThixo yimiracle yokuguqula izinxila namasela ebesaziwa. Dithi ke when it comes to miracles, imiracles zenza ndibe nexhala kakhulu and umuntu othi yenzekile imiracle ndine khala ukumlandela ndimjonga ba akekho kule fashion ikhona yokuba iye commentators ingathi kudlalwa ibhola lapho. I-comment kalili uthi mna ndithi utata is positive towards miracles, only that he's not pro chasing after them or forcing them. Okay, make ndibuze kuni. Kubani okay wayibona miracle in the last 5 years? Hands up. Engenzeka apha ecaweni yenza kwenye indawo. In the past 5 years, okay wabona miracle wabona miracle lenyana in the past 5 years. In the past 10 years. In the past 15 years. I-miracle yinto enenza nithi wow. That is, i-miracle zonke i-miracles esizaziyo mos zenzeke ngesiquphe. Into eya isenzeka iye isenzeka ngeke sisicategorize kwelacala le miracle babi mhlambe ngasincedisa. Hayi andincedi sister. Bendizobuza Uyasibetha. kukhona ngoku ngathi ukhe wathi ukusindiswa yi-miracle, so does it fall kwezi Hayi questions asithethi zakho? ngokusindisa. Thank you mdam. Asithethi ngokusindisa. Thetha nge-miracles ezimna zikhwazwa ngabantu. So andingayiboni in the past years. Kubani okwabona umuntu ku-wheelchair ehamba in the past 5 years. Nolento yokuhamba kanje. Andizange mbona. Okay. Okay, in the past 20 years. Kubani oke wabona amehlo emfama evuleka in the past 5 years? Past 10 years? Past 15 years? Bawuqhamza ngaboni kwazandla. In the past 30 years. So, niyabona uba lento ye miracles nobungayikhwaza nobungangayikhwazi ixhomekeka kuThixo. And yenzeka kakhulu kwezindawo ivangeli ingaziwayo. Nidvi? Kangangoba abantu abaninzi badla ngokuthi umuntu owenza imiracles ngumvangeli. Sinomvangeli omkhulu apha emhlabeni owake wakhona ekuthiwa nguYohane. uYohane nguyena mvangeli omkhulu kuyavunyelwana kuba ngomnye wabavangela abakhulu kodwa kuthiwa zangenze nenye imiracle. Ungayibuza na kuGoogle lonto. So ndizama ukuthi mina into endehluke ngayo kwabanye abantu mambasi kuba andixoki mina ndikule group ingaxokiyo akundim ndodwa. Asinanto ininzi ne-miracles apha emlonyeni because siyonqena ukuxoka sifuna umuntu owenzekele imiracle kube nguye ozoxelela thina uba imiracle yenzekile sibe sisethuka nathi hayibo yenzekile khawuxelela abanye ke because akekho umuntu who can manufacture miracles. The same goes for ukuphiliswa kwabantu. Ukuphiliswa kwabantu sasitshilo apha ecaweni. Sathi uThixo abantu baphilisa ngendlela ezimbini andithi sathi uThixo abantu banceda ngendlela ezimbini. Sathi yokuqala i-immanence
xa kuthi uThixo ukuncede ngeimmanence ungayijonga kukhulu ungayijonga everywhere. These are universal truths ezaziwa everywhere. Kuthiwa uThixo ukuphilisa ngeimmanence. Iimmanence ithetha ukuthini? Iimmanence ithetha God being involved in your life on earth, in your daily life. That is ekuphilisa ngezinto azidalileyo, mhlambi through the doctor, through amapilisi, through all other things. So kuthiwa into ke leyo i-immanence of God. Eyesibini indlela kuphilisa ngayo uThixo okanye not ukuphilisa atshintsha ngayo isimo sakho kuthiwa i-transcendence. Ezinto ndithetha ngazo zimbini zi-attributes zikaThixo ezichaza ukuba powerful kwakhe. Indlela powerful ngayo angakunceda esebenzisa into ezikhona, angakunceda engasebenzisanga nto ikhona apha emhlabeni. Ukumva umuntu esithi ndiphilile ndingadlanga kwamayeza, kutsho ukuthi apho uThixo umphilise nge-transcendence. Xa kuthiwa transcendence, it means something that transcends understanding, that is beyond understanding. So andinalo ixesha lokuqhatha abantu mna, because ndiyacinga uba xa uthe kuzokwenzeka ii-miracles ize zingenzeki and into abayenzayo abantu bakuthandazela bakuthandazele xa uphilile bathi ngabo, xa ungaphilanga nguwe ongakhange ube na faith. So ii-miracles ke yinto mna endi-open to it as God wills, uba uThixo ngokuthanda kwakhe angayenza. I don't have to shout about it because ii-miracles akungoThixo esebenzisa abantu njenge-tools okanye apparatus. uThixo xa senza i-miracle sube ekhathalele lowo mntu. So ndithi ke bentithi mandiyi-adrese le nto ye-miracles. Kuthiwa ke aba bantu masiqale phaa ngasentla apho aphila khona lo mntu, enzela kucaca uba uPawulos xa ethi ndashumayela ivangeli akathi ndenza ii-miracles. Ii-miracles zamenza wanconywa. Hayi masiqale sive abantu abamba yintoni la yenzileyo. Ndifuna siqale phaa ayenzayo, andithi kuthiwa phaya bakubona into ayenzileyo uPawulos, masijonge uba yintoni le ayenzileyo. Babi waphumla kangaka. Yema abantwana nimpasile ugrade R verse 8. Ndicacise iphindawo ngoku le ndawo ethi hambani nishumayele ivangeli ukuthi ukuphiliswa kwabantu is something that can accompany the preaching of the gospel. Kuthiwa ke while they were in Lystra, Paul and Barnabas came upon a man with crippled feet. Bafika lelo lijani kwakuhleli ke indoda ithile Lystra ife inyawo isisiqhwala kwasesizalweni sonina ingazange ihambe. Bafika uPawulos. Next. Kuthiwa ke yona leyo yayimva uPawulos ethetha, owathi eqwalasele kuyo ebona ukuba inokholo lokusindiswa. Esixhosa siyasixakekisa, cela ndifake esinye isixhosa apha because iyosibhidisa le nto yolakholo lokusindiswa. Kuthiwa Paul realized he had faith to be healed. So niyababona uPawulos indlela ebebengaleqi ngayo kwi-miracles. Bayakwazi nokubona uba lo une-faith to be healed, lo une-faith to be healed. Kangangoba noYesu uqobo bazoyijonga ivesi. Kukho ivesi apho kuthiwa andaba nguYesu noba ngobani apha kuthiwa and this power to heal was present. Which means abantu ebeshumayela kudala bebengazileqi ii-miracles bezibalandela. They could perceive ukuba kukho i-miracle ezokwenzeka ngoku. Ingabi kwii-posters le nto, because uba uyibhale kwi-poster xa sesisicela statistics uzosiqhatha wena. Sithi ke, and listening as Paul preached, looking straight at him, Paul realized he had faith to be healed.
kuthiwa yawaphulaphula ngomdla amazwi kaPawulos. uPawulos wayithi ntsho ngamehlo waqonda ukuba inokholo olungayiphilisayo. Not a general thing. Kuthiwa wadanduluka wathi sukume ngenyawo. Indoda leyo yatsiba yema. Bayatsiba abango. Nizondiphendula. Anike nibone TV. Ndithi bayatsiba na? Abatsibi. Kuthiwa ke le nto yenzani yona? And the man jumped to his feet and started walking. uPawulos uyibone nini uba le ndoda ingaphila? Uyibone ngokuse phambi kwayo. Akavelanga ayazi general uba hey namhlanje kuzoba nemiracle ezoba khona. So babekwazi ukulandela umoya ingcwele as he prompts them. Masiye babi ikubani le verse kuthiwa wadanduluka wathi sukume ngenyawo. Indoda leyo yatsiba yema yahamba. Next. Ndifuna ke babe nibe nisijongela naleya yaphiliswa. Is it chapter 3 verse kuthiwa when the crowd saw what Paul had done, they shouted in their local dialect, "These men are gods in human form." Kutsho ukuthi uPawulos if ukushumayela ivangeli yayikukuphilisa abantu ngewaye enconywe kuyo yonke indawo, because naku pha kuthiwa zithe izihlwele zakuyibona lento yenziwa nguPawulos zakhwaza ngesilikawoni into leya ngesilikawoni zisithi oThixo beze kuthi befana nabantu, which means pha wengashumayelanga gospel pha qha wayesetyenzwe nguThixo bakuphila indoda miraculously. That's why ngithi imiracles zizodwa, igospel iyodwa. Qhubeka. Verse 12 kuthiwa they decided that Barnabas was the Greek god Zeus. uBarnabas kwathiwa ngubani yena? nguThixo. And that Paul was Hermes, since he was the chief speaker. Kuthiwa uBarnabas bamthiya bathi nguZeus, uPawulos bathi nguHermes ngenxa yokuba yena wayesisithethi. Next. Kwakhona uThixo ababini mospa. Kwakhona lo Thixo wakhona. Now the temple of Zeus was located just outside the town. So the priests of the temple and the crowd brought bulls and wreaths of flowers to the town gates, and they prepared to offer sacrifices to the apostles. So uyabona uba uPawulos xa enze miracles kuzwa nenkomo kuzonikelwa kuthiwe nguThixo, which means xa esithi uPawulos ndishumayela indaba ezilungileyo, I preach the gospel, I preach the good news, and I'm suffering and I'm in chains. Ithetha ukuthi igospel yodwa, miracles zizodwa. Masiye kwenye indoda eyaphilayo nayo. Luke 5:17 siye kule kuthiwa and the power to heal was present. Into enzama uyiveza yeyiphaphazia yethi abantu abebesenza miracles before bebengazimemezeli, ebethi ngokusele ngaphakathi eve promptings by the Holy Spirit abesele actor according to one day while Jesus was teaching, some Pharisees and teachers of religious law were sitting nearby. It seemed that these men showed up from every village in all Galilee and Judea, as well as from Jerusalem. And the Lord's healing power was strongly with Jesus. Kuthiwa kwathi ngamini ethile uYesu efundisa, wenzani uYesu? Ubhizi wenzani? Uyafundisa. Kwafika abaFarisi nabachasi mthetho bephuma kuzo zonke idolophi zelaseGalili nelakwaYuda naseJerusalem. Amandla enkosi ayekho kuye ephilisa. Next. Kuthiwa some men came carrying a paralyzed man on a sleeping mat.
they tried to take him inside to Jesus. Yes. But they couldn't reach him because of the crowd. Kuba kugcwele. Kuthiwa, so they went up to the roof and took off some tiles. Then they lowered the sick man on his mat down into the crowd, right in front of Jesus. So, ubuya iPaula, nalapha kwimeko kaYesu, the power to heal was upon Jesus. Akazange amemezela uba yizani ngobuninzi nize nabahamba nge-wheelchairs and niphawula into yoba abantu abahamba nge-wheelchairs bangena kwezitende baphume besahamba ngayo. And omnye kwenzeke axhatshazwe ithathwe le wheelchair. Kugoduke nayo kufuneke aphinde awuthenge enye. Omnye abe ehamba ngezanto zakhona avela azithatha umprofeti azixhome pha. Kamba zikhona icawe ofika zinezantonga phakathi kusesibhedlela kuthiwa ngabantu abaphilileyo aba i-monument yabantu abaqhathiweyo. So i-miracles, I love them, but I don't believe in miracles. I believe in God, and I believe that God can do miracles. But i-miracles uThixo isikakhulu xa ufunda iBhayibhile yonke ubedla ngokuzenza ukuphelisa i-argument. Because ngokunapha ubuya Paul kuthiwa lamandla okuphilisa abonakale kakhulu xa sekufika abaFarisi. AbaFarisi yile group yayingakholelwa uba uYesu ngunyana kaThixo. So uThixo ke ngoku kukhona idemand yokuba makenze into ezokwenza uYesu bamvume. That's why ubaba uzonijongeleyo ivesi ethi uYesu was a man credited. I say credited. Kuthiwa was the man credited by miracles and signs. Kuthiwa yindoda eyayingqinelwa. So uYesu i-miracles ezininzi wazenza kuba kwakufanele uba abe uprovekile ukuba he is not an ordinary person. Andanoba ikwincwadi yezenzona. Kuthiwa Jesus said to the young man, your sins are forgiven. Next. Kuthiwa, but the Pharisees and teachers of the religious law said to themselves, who does he think he is? So we are Paula up, ababantu they were questioning ubuthixo buka Yesu, ubumesiya buka Yesu. Hence God had to do something. Who does he think he is? That's blasphemy. Only God can forgive sins. Uyabona ngoku banento ethi uYesu uthe izono zomuntu zixolelwe ucingela ubungubani yena. So uThixo ngokufuneka eprovile ukuthi Jesus is God, is a Messiah, he can forgive sin. What happened next? Jesus knew what they were thinking. So he asked them, why do you question this in your hearts? Uthiwa ezazi ingcamanga zabo abuza ba why nebuza lento. Next. Kuthiwa akukona okukona kulula kukuphi kukho ukuthi izono zakho zixolele kukho nokuthi vuka uhambe. So uYesu apha kusho ukuthi ukuphila kwalendoda kuzoprova ukuthi uYesu angazixolela izono kuba ungumesiya. So uthi ke ngoku njengoba nimangele kuba ndithe izono zakhe zixolelwe kuthe ningamangaliswanga lento bephila yeyiphi elula ukuthi izono zakho zixolelwe nokuthi vuka uhambe. Manje buza pha kunani yeyiphi elula ukuxela umuntu izono zixolelwe nokumenza avuka ahambe? Kulula motho ukuthi izono zixolelwe utsho njengomlomo kodwa ukuba ndithi hey phakama uhambe iyona inzima kakhulu. So uthi uYesu, in other words, lento yokuba lo mfana ndithe makavuke ahambe proves ukuthi ndenze eyona inkulu. So liyincinci a testimony that I bring ingqinelwa yileya. 2:22 Acts 2:22. Yokazi ubane sandivana. Hayi bazondiva abambalwa abacritical because ndenzela uba ningabi izimpanga ezigcwela phandle nabantu bahamba bexoka lapho betibekho imiracle. Hayi benilapha eJoburg. Hayi the Holy Spirit was moving. And uPaul ba nalento ishoyo ngabantu nje abayi10 abaye balala phansi. Benenhloko bavuka sebefana ngumqolo ngo. Xa bevuka phansi. Because the usher
was not attentive enough, and abanye bagilwe ngabanye. Ukuphalwa sometimes abanye bawanyani, omnye awe kubegilwe ngulo kungekho space ngasemva, abanye bawe babesizela umshumayeli. Kaloku umshumayeli uyakwazi uba abe namaqhinga, vuma, mvumela umoya ingcwele, mvumela umoya ingcwele. Uqonda uba nawe ke inoba umoya ingcwele ufuna ndilale. Kuthiwa, people of Israel, listen, God publicly endorsed Jesus the Nazarene by doing powerful miracles. Kutsho ukuthi pha uzama ukutsho uba uYesu ii-miracles ezininzi, they were there for public endorsement that Jesus was the Messiah. By doing powerful miracles, wonders and signs through him. And as you well know, Masrael, phulaphulani lamazwi, uYesu waseNazaretha yindoda eyalathwa nguThixo yaze yabonakaliswa ngemisebenzi yamandla nemimangaliso nangemiqondiso awayenzayo uThixo ngaye. Nani ngokwenu niyayazi loo nto kuba yenzeka phambi kwenu. So apha ngubani lo othetha phambi? Petros? Ya, nguPetros lo uthetha phambi kwamaYuda. Umzekelo bazalwane, xa sicinga ngamaYuda khawucinge sino kuthiwa uYesu ebelapha emageyithi esithi uYesu ngunyana kaThixo. Ungayikholelwa naloo nto? So that's why uThixo kwafuneka ke ngokuba makenze izinto ngoYesu ezingenziwayo ngabantu balapha emageyithi. That's why ke ngokuPetros xa ebaxelela uthi, maJuda nimbonile lo Yesu afe wavuka engqinelwa nguThixo kusenzeka izinto ezingeke zifane zenzeke. So which means ke ii-miracles uThixo uzenza when it is necessary ukuzangqinele the message that is being preached. That's why you'll find ukuthi nangoku uYesu azinintsanga ii-miracles azenze kubantu abakholwayo. Most yabantu ebephila bekuphila abantu bangazani noThixo. So bebengafane baphile nangexesha labapostile. Ikhona indawo ke eva kuyo kuthiwa uYesu ubeke izandla kuJames. Ikhona imini wakaphilisa uJohn. Ikhona imini wakaphilisa uPetros. uPetros xa nicinga zabagula abafundi bakaYesu okoko. So that's why nisithi ii-miracles besenzeka to prove to the doubting ones that Jesus is someone special. So ndithi ke eCFA siyakholwa uThixo akazenza ii-miracles, but asinalo ixesha lokuqhatha abantu kuba siyabazi abantu ba ngoku sekukho umoya ingcwele batsalwa nguThixo ngomoya wakhe oyingcwele. Then masiye kokugqibela umuntu owaphilayo. Anani bekhona ibe ndiyifunile. Acts chapter 3 from verse 2. Ndikweyiphi indawo ke ngamaMoses? Ndikwindawo ethi i-most ye-miracles ebesenzeka bebejampa babantu abaya. Bebengacengi njengabagogo. Niyakhumbula uMisothilana nibalisela ngaye uba waya apha eKokstad enengxaki yomlenze ihamba ngentonga. Yafike yathathwa le ntonga. Sibaliselwa ngomnye umzalwane wesasicawa naye apha. Lo sisi kwabonakala uba akayanga emsebenzini. Xa eyombona lo mzalwane, lo mlenze ebekade nengxaki ehamba ngentonga yathathwa. Ufika uxhomile kanje awubuhlungu kanje. Because kaloku laa ntonga ibisenza umlenze angawustrain. Ithathiwe ecaweni laa ntonga kwathi uphilile. So as they approached the temple, a man lame from birth was being carried in. Each day he was put beside the temple gate, the one called Beautiful Gate, so he could beg from the people going into the temple. Yes. Kuthiwa ke yakubona uPetros noYohane bengena yacela ukuba bayilize. Siyafunda siyagqitha mntanam. Bayijonga waza uPetros wathi khangela apha. Yajonga kubo ke ilindele into abaza kuyinika yona. Next. Uthe uPetros, imali andinayo kodwa
ndiza kuunika into endinayo egameni likaYesu Kristu waseNazaretha ndithi kuwe phakama uhambe. And ubunokujonga uPetros apha akazange ahambe encokola nabantu, yabona pha laa ndoda ndiyayiphakamisa namhlanje pha egeyithini. So it was something eyafika ngelo xesha because God wanted to. And laa ndoda kuthiwa kakudala ihlala pha bemane bengena oPetros. Kuthiwa akuba etshilo wayibamba ngesandla sokunene wayiphakamisa. Ngoko nangoko inyawo namaqatha ayo omelela. Yes. Yatsho umtsi. Mamelane ke ningandiva kakubi. Ndithi i-miracles azisenzeki? No, anditsho. Because zininzi miracles efama ziyenzeka abantu bangaqondi bazi miracles okanye bangabi na platform yakuzibala. God is still able to do miracles as he sees fit. Kuthiwa he jumped up, stood on his feet and began to walk. Then walking, leaping, ulip uthini? Yakwedini usamamele mna. Ulip uthini? Uqumba. Kutsho this guy was walking, leaping, and praising God. He went into the temple with them, leaping. Abantu kuye kuqhwatywa izandla ngeke nimbone elipha. Kubani okwabona umuntu ejampa kwabantu? Nibabona besenzani? Bengcoziwe. Kangaba kwayena umshumayeli kude bamcenge bawumhlalisa phansi atsho aphumule naye athi kudala nindistrainer nisenza ibhanyaskopo ngam. So masiyo ke ngoku siyoyivala lento ye-miracles. Nazuba ningalinge nimdelele uThixo because kuyokwenzeka uba le miracle befamba yenzeka kuwe. I-attitude endithi masibe nayo e-Christian family yethu. If you are sick, believe until you die that uThixo unako uba uvele uthi uyazibona the following day awuseyiyo loo nto. Ndikhumbula utata upresident ebalisa eMonti ngotata wakhe ecaca uba andazi bakwenzekani utata wakhe ukuze angaboni. Kuthiwa ke utata wakhe nje bengaboni ke bamthatha bamsa kumvangeli ekuthiwa uthandazela abantu baphile. Wabuye engaphilanga ukhehle engaboni. Ingathi ubhubhe ena 93 years. Uthi ke ngotata upresident bambuza uyise uba uva njani now that kudala uthandazelwa ungade uphile kulamehlo akho. Kuthiwa wathi lo tata uthi ke xa bembuza kanjalo babecingela uba kungenzeka ubukholo lwakhe selulimele. Kuthiwa utata wakhe wathi hayi ukholo lwami alolimalanga walona ndisengabona nakusasa. Kuthiwa waya woyofa ukhehle engadanga abone. So i-miracle, you believe for a miracle until you die. Yi-attitude yam njengomfundisi wenu. So neze abantu inganilinganisi ngento wrong. Ndisolo ndilindele uba i-miracle ingenzeka. Nawe wena ungaboniyo, nawe wena ungawazi ukuhamba, nawe wena uhamba nge-wheelchair, nawe wena ufa ngumqolo, nawe wena ufa intamo, nawe wena ufa imilenze, nawe wena ufa zinyawo. Yazi uba one day uThixo angavele nje enze inyawo zakho iphele tu leyo nto. That's why xa ungumzalwane awukwazi kude uzazi uba uyobulawa yiloo nto. You are always hoping for a miracle. Kodwa ungahambi uqhatha abantu, ungapressurize uThixo uba kwenzere i-miracle. Into mawuyenze mthembe uThixo every day. Latata ude wabhubha uthi kodwa kumnyana wakhe upresident lo wethu uthi I believe I can still be healed tomorrow. So that's how ingqondo ethemba uThixo works. So sinabantu abaninzi ke abahamba bethiwa chu kudlalwe ngabo and ba very good abantu benza videos. They know when to cut. Xa bombo uyadidizela uyawa they cut. Isho ilungiswe kakuhle kwenziwe slow motion. Kutsho kugcwale kulo cawe ibe ingekho lento bayiclaima. So ndithi ke uJJ i-miracles positive kuzo. I believe that God is able, but I don't pressurize
uThixo. Then ke bendisiya ke kwindawo ethi kwezi purposes zintathu abanye abantu badityaniswa kukuthanda miracles. Kaba khona omnye umama wecawa apha ecaweni babethanda ukuya le eGoli komnye umvangeli walamazwe, and kuthiwa yayibande ityupha. Aba bazalwane babethanda ukuya, wathi xa sefika apha ecaweni sathi iyeke laa nto, wathi wayiyeka. Kangaba omnye lo wehamba naye sewabhubha because ayikho le nto babeyihamba pha, beyopractice ukuphila. So singabazalwane, we cannot be united by having faith in miracles. And ubuyaphala nakubashumayeli ziya kukhona igroup ye-miracles nje, uphala uba leni group ibelieve nge-miracles and bayayithetha into yakhona, but there is akho proof. I-proof ekhona bangayiveza kukuba abantu bayawa xa babeke izandla. Now masiphinde ke kula verse sizongena kwento zintathu. Izolo ndishumayele kakubi kakhulu la. Vezani lapha iverse Mark 6:15 verse 5, Mark 16 lo besithetha ngayo. Uverse 15 utheni? Hambani ezifeni nisazifuna? Hayi, abasazifuna ifeni manje abaphela nebhetri yethu. Kuthiwani? And then he told them, go into all the world and preach the good news to everyone. Good news. Then anyone who believes and is baptized will be saved. Which means indaba ezilungileyo ezishunyayelwa ezintenteni should be about salvation. But anyone who refuses to believe will be condemned. So kusho ukuthi into abathumeyo uYesu makabashumayeze ivangeli yokuba basindiswe abakholwayo abangakholwayo bagwetywe. Lento bendiyitsho ke mbasindi sithi igospel iyodwa. So xa kuthiwa kumiswe intente, la ntente imiselwe uba bashunyayezwe ivangeli abakholwayo baphile. Nijule ntoni? Veza uverse 16 lapha. Kuthiwa xa sowushumayele, anyone who believes and is baptized will be saved. But anyone who refuses to believe will be condemned. Which means the results of preaching the gospel is salvation of some and condemnation of some. Not healing of some and ungaphiliswa kwabanye. So xa kuthiwa kukho intente akuthiwa kuyophiliswa apho, kuthiwa kuyosindiswa aba baye bakholwa. Then uverse 17 ke abezilisithi, these miraculous signs will accompany those who believe. Kuthiwa nansi imiqondiso eyakulandelana nabo bakholwayo, baya kuthi egameni lam bakhuphe idemoni, baya kuthetha ngelwimi zimbi and so forth. So fanele ke bazalwane sazi ukuthi asivumelekanga, ayikho right into yoba sibe yi-group ekholelwa kwi-miracles. Siyi-group ekholwayo ukuba imimangaliso ingakulandela ukushunyayelwa kwevangeli uba uThixo uyafuna. Uyabona ke abazikhona icawe nje ezaziwayo nge-disorder noqhushuqhushu nokwephuka kwezitulo abantu besiwa kuphawula uba endaweni yoba nibe ngamakholwa nizizigogo zikaThixo, nizizigogo zikamvangeli, ningamathwasa. Nicacelwe ke ngokuba what's my take on miracles? Kaba abantu abaninzi bathe basho bathi yo zayaphi miracles? I-AFM yayisaziwa ngemimangaliso. Iphi mama baxakekile abantu. Asikhange sithunywa kwamimangaliso thina kuthiwa masiyoshumayela ivangeli, abakholwayo basindiswe, abangakholwayo babe condemned. Kutsho ukuthi uba ungayithatha kakuhle instruction kaYesu, xa ushumayela eziya wabiza i-altar call, wangabikho umuntu owamkela uYesu, awunakwaqhala because bekuthiwe xa ushumayele kophuma iigroups ezimbini. Those who will be condemned after your message and those who will be saved.
after your message. So we don't have to panic. Ude abantu baxubanisa yabona xa ubiza abantu bengafuna ukuguquka uvela uxube nabanengxaki bacinezelwayo abanehambo enzima into zabo zibangathi ziyalunga ziphinde zonaka bavele benze ngaphambili bonke then uyobizwa ke kuthiwe ngumvangeli wodumo uYesu utshilo pha and lento uYesu uyitshilo phaya kuMark 16 waphinde wayitsho naku John 3:16 onwards uthe John 16 for God so loved the world that whosoever believes in him shall not everyone who believes will not perish but have eternal life. Next. Kube sekuthiwa God kuthiwa kuba kaloku uThixo akamthumelanga unyana wakhe ehlabathini ukuze aligwebe koko wamthuma ukuze abe ngumsindisi walo. Yes. Lowo uzinikela kunyana kaThixo akagwetywa. Thixo gqiba ukushumayela abanye bazozinikela kunyana kaThixo batsho bangagwetywa kodwa lowo ungazinikeliyo selegwetyiwe kuba engakholwa kunyana kaThixo kuphela kwakhe. So xa kuthiwa ungumvangeli powerful ithetha uba ungumvangeli oshumayela ivangeli the right way. Awubi ngumvangeli powerful ngenxa yenana labantu abaguqukileyo. Uba ngumvangeli powerful ngokuba ne-desire ngokuba ne-drive yokuhamba uyobaxelela. Umzekelo niyamkhumbula umvangeli ekuthiwa washumayela ixesha elide kodwa abantu bangaguquka apha emhlabeni. Sunday school zonikeza Sunday school dinama Nkosi iphi imali yami? Oh bendinemali apha icash. Sizonikeza 20 rand umntana we-Sunday school ongandixelela ngomvangeli owashumayela for the longest time and people did not repent. Going once. There was an evangelist who preached for the longest time and people didn't get converted, didn't accept his message. He preached for the longest time. Ndizama ke ukuchaza lento kuye kuthiwe umuntu ngumvangeli omkhulu kuba kubalwa abantu abaye baphakamisa izandla. Ndinenza kanjani? Kude kuthiwe mina xa nditshata nje ndifuna usibani bandezela ifamily yami iguquke. Uthi umnika imali eninzi umuntu asuke le kude ezapha xa efika ubhuti wakho stubborn angaguquka yena samthuke kwayena thethe ke ibhatyi yakhe eshwabene. So sithi umvangeli omkhulu umvangeli omkhulu ngumuntu one-drive ongancamiyo noba baguquki kuba umvangeli washumayela iminyaka emininzi abantu abaguquka. Who is that? Hayi ke masive uboy ukhona number 2. Oh ake sive ithende kakuthembi nje. Khawulezisa boy. Who is that? Akabizwanga evangelist. Ane kanti abantu lento bozelayo nje azivakali nje ziphika zibheke ngapha. Yes boy. I think it's Noah. Yes, nguNoah. Kuthiwa he preached for 120 years. And no one believed in. Ane sivulele nasi main speakers. 120 years. So umvangeli ongumvangeli omkhulu akungomvangeli ekuguquka abantu abaninzi. Ngumvangeli okushumayela ivangeli ngalendlela kaThixo. Uba bayaguquka noba kaguquki ubukhulu bomvangeli kusekubeni angancami noba baguquka. Kangaba uNoah wangena yena nefamily yakhe andithi nenkomo negusha. So ndizama ukuthi ke kuni xa ushumayela ziyayazi uba napha emsebenzini icredit uyifumana ngokubaxelela hayi ngeresponse yabo.
You don't have to promise them ukuthi uThixo uzobaphilisa xa begula. You don't have to promise them ukuba bazofumana imisebenzi. You don't have to promise them what God has not promised them. You have to just preach the gospel to them. Then 3 purposes that should unite believers. The first one, utata kuthiwa ngutata uPaul Washer ndiziqaphele kuye ezi zinto uthi the first thing that should unite the believers is one great love. One great love. Luthando olukhulu. Into yokuqala efanele bihlanganisa abantu. Xa sithetha about one great love, iyachiwo le one great love ku Matthew 22 verse 37. Kuthiwani? Love the Lord your God with all your heart, with all your mind, and with all, you must love the Lord your God with all your heart, all your soul, and all your mind. Olwazi ukwazi bona eTVini izolo ngecawa. Cawa kumuntu ebefunda iBhayibheli ehlele ecawa kwakhe ndithi. Hey babe kundimi lowa. Ngade kave ndiyixhwantshule le nansi. Kubani ebefunda iBhayibheli ecawa? Hey yambi into isenziwa ngumama uChagi. Ngokuhlala ecawa komuntu osindwa ngamehlo. Amsinda umntwana amehlo. Ukusindwa ngamehlo antini yakwazi sizama ukuba abelungu bangeva. Yeah. Amsinda amehlo. Endike ndiwabone xa kusinda akande sinda kwi-SGB meeting. Si 6 yabo xa uzosindwa ngamehlo ni 6 akhona sihleli isanqa etafileni. Hey. Xa usindwa ngamehlo xa uvuka uyala noba uyavuma. Ngiyanzelekile usinda. Uvela umthembe lento ebeyisho xa ujonga kusibani bani xa kusecaweni mos zonke into zasecaweni ku amen asinalo igama eliyenye into. So sithi ke number 1, one great love. Uba ecaweni singamanyana kuba sonke sithanda uThixo. And lo Thixo wethu simthanda ngenhliziyo yethu iphela, simthanda ngomphefumulo wethu wonke, simthanda ngengqondo yethu yonke. Ithetha uba akekho umuntu ongadinwa apha ecaweni akhale ngo-pledges after pledges. Because into esiyunayithileyo siyunayithwe by the common sithandwa. If we can all love God. Nike nibone make ndiza pha kuni. Xa ningabantwana nithanda umama wenu. Xa uzoproposa i-appreciation yakhe uyocinga uzohamba nzima. Xa usazi uba nonke niyamthanda uye ukhawunte ekutheni simthanda sonke ndawuthi ndisatsho bavele bathi wow siyayibulela besisaxa kuba sawumthini. So sithi ke one great love is the first thing. And i-great love yethu uyitshilo uThixo uba we love God, we love our neighbor, we love our enemies, and we love one another. Nike nibone uba abanye abantu kwezinye incawe bahlangana kuba besithi phindela kuye or back to sender. Xa uthi back to sender, is that the way of loving your enemies? Never. Uthini mntana? Sicela ivolume apha kwi-main speakers kancinci ane. Kule mic yam. Yes. I think it visit and asked. Uthini mntana? I think it visit. I don't know. Oh yes. Uti amen tata. Ndithe kweyam not kwe ane kulo mntana. Uti amen tata. Ndicela ubuza oba umuntu angakwazi nje ukuthi yena ubizele ukuphilisa ubizwe for the gift of miracles only. Ayikho lonto. Kuba pha ku 1 Corinthians 12 verse 9 and 10 kuthethwa ngoba the Spirit gives some the gift of healing and to some the gift to perform miracles. So umuntu uye athi the Holy Spirit has given him or her the gift so it's their speciality apha ensindisweni. Ikhona into enjalo tata. Hayi buxoke etywaleni obo. 1 Corinthians chapter 12 ayo calling. The gifts akuyo calling.
and ifuna nimqaphele la gift. La gift akuthethwa ukuthi into igodlileyo uba ungade uyovula isurgery yakho yokuphilisa abantu. Xa kuthiwa gift kuthetha uba the fact that you can heal the person is because it's a gift you did not deserve. So ngu gift in that sense yokuba uThixo kusebenzisa kwinto ongayideserviyo, so you are gifted to do that. So akekho umuntu specialize ngokuphilisa abantu. Kangangoba lento ile nditsho kaloku ndithi bekushiwo kuthiwa utata lo wathathwa wasuka kumuntu ophilisayo, ndithi umvangeli ungathi waseAmerica wabuye njalo utata ude wabhubha, because lento yokuthi uspecialize kuphiliseni abantu ayithethi ukuthi kwamuntu oze kuwe uzawuphila. Ithetha uba God may use you for the healing. Ezinye izinto bazalwane xa uzibona eBhayibhelini zitolike kwangeBhayibhile uba xa kuthiwa umuntu ospecialize ngokuphilisa abantu uspecialize ngokuphilisa abantu njengabani kubapostile, because asinayo umpostile wespecialize ngokuphilisa abantu. Siven siyazi uba uPetros wabaphilisa abathile, siyazi noPaulos wabaphilisa, kodwa akekho umuntu okathiwa si-specialist sokuphilisa lapha, ayikho loo nto. That's why omnye umuntu kuye kuthiwe si-specialist sokuprofetha kumane kubuzwa kuye ecaweni uthini uThixo. Yeyi naye kumntu aqonda uba yintoni endingayitsho ndithuthi uyayenza engekho dangerous. Kusefandi uba ndive ndithi ndinani. Yabo mandithe ndinani nasezulwini noba ndixokile ngeke ndinasi. Ngiyazema nani enzela uba kungathiwa kudala ndagqibela uprofetha. So zii-pressures ezihambe zi-identify abantu. Into ebalulekileyo xa ungumzalwane yiba the servant of God, akusebenzise uThixo ngendlela athanda ngayo. Uvele just be available. Sithi ke besingafanelanga uba sihlanganiswa zii-miracles, bengafanelanga uba sihlanganiswa ziziprofeto. Mhlawumbi into esihlanganisayo is one great love. We are the group that specializes in love. We love God. Mamelani ke xa kuthiwa you love God uyichaze kakuhle le verse mos ikwayile uYesu ude atsho athi love the Lord your God and love your neighbor is the summary of the law. Hlikela ngezantsi. The next verse mntanam uthi verse 38, this is the first and the greatest commandment. Next. The second is equally important. Love your neighbor as yourself. Yes. The entire law and all the demands of the prophets are based on these two commandments. Kutsho ukuthi ngokuba wenze eza commandments zimbini wenze isummary yemithetho yonke. Kutsho ukuthi yonke imithetho eyabekwayo yayipromota ukuthandwa kwaThixo nokuthandwa kwamakhelwane. Sithi ke ngo Christian family uba singayi group ehlanganiswe ukuthanda uThixo apha, we can still do more for God. And xa kuthi wathanda uThixo uyayichaza umbhali kwiDeuteronomy chapter 6. iDeuteronomy chapter 6 besiqala kuverse 4 but masiqala kuverse 5 for interest sake nangenxa yexesha. Kuthiwa phaya, and you must love the Lord your God with all your heart, all your soul and all your strength. Kutsho ukuthi uba ungabamba la verse ndikuxela inyani ngeke umkaphe ecaweni, because yonke into sili enenzisayo yona apha ecaweni mna sube ndicounter ekutheni inoba you love the Lord your God with all your heart, sube ndicingela uba mna deep down in your heart there is love for God, deep down in your mind ndicinga uba mna ingqondo yakho icinga ngakhona ingoma eyayiculwa liyedini abangiba noba ngumesiphakela noma ngiba abasisi bakudala eyasithi ebusuku mangilele
kusho zange nive bogogo ningayoyimamela obayayazi yayisithini ebusuku mangelele ngiphupha ngawe emini mangihlezi ngicabanga ngawe ngubani wakwayiva lo ngoma ayo worship song ebusuku mangilele ngiphupha ngawe anivumisini pho xa nayivayo mina ingazi ngacula ecaweni so ndizama ukuthi xa kuthiwa you love the Lord your God ithetha ukuba ebusuku uphupha ngaye uyabona wena uke uvuke ngo2 ingxaki zikwenza ungalali icacile uba kukho lento uyithandayo sukube yonakele lento ingakulalisiyo ngaphandle kokuba awulali ngenxa yengxaki ephysical uPaul mhlambe unengxaki yokuqaqanjelwa anangxaki naleyo kodwa le engakulalisiyo esengqondweni kutsho ukuthi akugcwalanga Thixo engqondweni yakho kanti bekuthiwe mthandeke ingqondo yakho iphela le peace ke ngokwene stress ebusuku bonke and ukuthi watshiwo pha kuthiwa do not be anxious about anything let your requests be known unto God and then emva kona ilale nenive kakuhle sithi ke kuthiwa love the Lord your God kuthiwa ke ngoko ke mthande undikhoyo uThixo wakho ngomxhelo wakho wonke ngomoya wakho wonke ngokunjalo next kube sethu verse 6 and you must commit yourself wholeheartedly to these commands that I'm giving you today. Commit your heart to this. Command your heart. And niyazi bazalwane ngokusendingumfundisi seniminyaka egqithileyo ku10 ndingumfundisi. Zikhona intshumayelo endiziphawuleyo bezingafanelanga ziyamanyelwa because they've got nothing to do with loving God. Because befamba zonke intshumayelo olwazi noba yeyiphi intshumayelo ibe iyo promoter ubathanda uThixo okanye iyo promoter okanye ke bangendibuze kuni uYesu Mose ukuchazela ba kuthini kumthanda uthe kuthini is to keep his commandments so befamba yonke into esifundisana yona is pointing is promoting inyusela ukuthanda uThixo sithi ke masigqithe kuthiwa ke lo mthetho mawube senhlizweni yakho kube sekuthiwa repeat them again and again to your children kutsho ukuthi into nebefamba si-impressa ebantwaneni bethu kuthanda uThixo mntanam mthanda uThixo mntanam mthanda uThixo nabantwana bakho babona uba uyamthanda uThixo ungaziwa ngokuba uthanda amakhorasi ungaziwa ngokuba uthanda ichwechwa ungaziwa ngokuba uthanda zonke ezinye izinto famba kwaziwe ngoba uthanda uThixo kuthiwa talk about them when you are at home kukuthini ukuthetha ngale mithetho xa esekhaya lanto ayithi yithi xa usekhaya ziya uhleli nomgetsana about love the Lord your God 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 xa kubuza wenzani ndithetha ngayo xa uthiwa thetha ngayo kuthetha ukuthi God should be at the center of all your conversations kutsho ukuthi uncokola ngemvuselelo eseKapa ngemvuselelo eseJohannesburg ngesatellite ethile ngentonto which means emlonyeni wakho kuphuma into enokwenza noThixo so he is the center of your conversation kuthiwa ke ngoku talk about God when you are at home when you are on the road noba usedleleni incoko yakho ungabe uncokola ngemfundo negraduation la uyazi bakhona abazalwana ukubabona babaphambene xa uthiwa kuya grade yintoni igraduation man yintoni nalonto uyabona igraduation nemitshato abazalwane yenza ubuso babo bulayite xa kuthiwa kuyachatwa nje buyalayita ubuso kabani ngenibona xa bengena emtshatweni nalapha ecaweni ubone kangaba baxutisana ngoasharisha xa kumtshato uba nje uke wangamfaki kwi-ashas yo abantu matata sikhuthele kangaka andifakwanga kwemtshatweni kuasharisha uba ubuwangamfaki
ebaculini kutsho xa becula kutshatwa naxa becula nje simamele sikhonza uThixo akufani ngemini yomtshato uyababona yini nokunyathela kwabo si-step somtshato because umtshato yona nto inkulu kangangokuba noHerode obengevani noPilato bayevana mhla kushata umuntu omnye bavaniswa kuba kutshatwa emtshatweni zinyathelana zixolelana yabona uba kugidwa pha ngaphambili banyathela abanandaba kusemtshatweni kwenzela uba usingaye ancumo koko but kuthiwa ngoku into mawuthethe ngayo yintoni xa usekhaya uThixo xa uhamba endleleni thetha ngoThixo when you are going to bed uzolala thetha ngoThixo uyazi uba ungenzeka uba ngokunina zikhona imini apho xa nizolala nichukuzelana nibethana ngempama nithetha uchukudu luphuphe phuphe ebusuku kubani onesihlobo sakhe akasive siphupha sicula kucaca ukuba nyhani uhleli noThixo ephupheni nonke hayi khona omnye umfo owayepha ekhaya xa kwakubhubhe umama yo lo mfo wevakala ekhala kwela kambalweni ngapha hayi cha lo mfo akaguquki nangoku ndake ndambona eye kwenye incawe yethu yalapha kweza lapha eBizana ngathi ndiyabona uyekile so wena xa ulala ucinga ngani because kuthiwa xa uzolala kuthiwa when you are going to bed kuthiwa uze uyibethelele ekufundiseni abantwana bakho uthethe ngayo xa usekhaya kanti noba useluhambeni naxa ulalayo uthetha ngento enokwenza noThixo umamele iaudio bible umamele intshumayelo that is loving the Lord your God indaba ezingoThixo ibe zizwe ezikuchazayo ngubani Mamotsi Amen tata mina beke ndahleka esinye isihlobo sami ndiyothuka ndithi hayibo kwenzeka ntoni udlala ibhola ubukela ibhola uyothuka ebholeni ndithi hayibo kwenzeka ntoni ubukela ibhola uyakhaba uyathetha ndithi hayi umuntu xa bukela ibhola manje ngenxaba uyayithanda lento so ndizama ukuthi kuni mayingabikho into oyithanda ngaphezulu kwaThixo kutsho ukuthi phaya uzama ukuthi umbhali chitha isithukuthezi sakho ngoThixo ngento enoThixo phakathi kuthiwa xa uzolala should be about God kuthiwa when you are getting up noba uyavuka next kube sekuthiwa uze uyiqhinele ibe ngumnqophiso phi esandleni sakho namabhengele akho ushaye ngamabhengele amarasta lapha ufaka into enoThixo phakathi kuthiwa esandleni sakho ngokunjalo nasebunzi khona ukuze ihlalise isikhumbuzo lento ba uyamthanda uThixo yimani abantu abakwethu xa kunokuthiwa ungumntwana uyeva uba umzali wakho soloko ethetha ngawe everywhere ngeke ubone i-evidence yoba uyakuthanda xa kuthiwa umzali wakho akathethi kwa wena ngawe uyakufihla ungabona i-evidence yoba uyakuthanda lo mzali no that's why ndisithi ke ukuthanda uThixo mayingabi yinto othi uThixo uyayazi inhliziyo yami ndiyamthanda apha enhliziyweni uThixo umthanda enhliziyweni umthanda openly uThixo should be loved the way he wants to be loved and indlela yokumthanda kukuba ube out about him khona ukuze ihlale isikhumbuzo next kuthiwa ke write them on the doorposts nasemikhubasini makubekho into echo something to show that you love God and on your gates ngabe namagate obhasobha inja beware of the dog anthe amagate abazala manjalo beware kutsho nje xa kuthiwe beware of the dog usegatini lalomzi ucinga uba khona into ngaphakathi inja
kodwa xa uthiwe Jesus is Lord unento ethi noba ngaphakathi kwabazalwane kusho ukuthi ngoku uba ungathiwa uleqwa ngabantu ukulamazwe anabantu ababulala amakholwa uba ungafika egeyithini ekuthiwe Jesus is Lord ungafika ube nethemba ukuba you'll find a refuge kodwa xa uvele wathi uyongena kwamzalwane kuthiwa bhasobha intsha thayima intsha khona uthi ubhala kanjalo uthi thayima intsha ithini ngesingesi ngesibhulu haunt ithini basob die haunt van die haunt ntwana basob van die haunt fer ningangiqhathi kaloku ndise-TV nanikho TV basob ver die haunt Yeah. kwelo xesha uleqwa ziintshaba zevangeli xa uthi basob ver die haunt kanti uba bekuthiwe xa uthi gqi egeyithini Jesus is Lord Jesus saves kangaba nathi funa silungise igeyiti lethu pha ungabi nobhasob ver die haunt lapha so sithi ke kuthiwa iba liphakuphaku ngokuthanda uThixo uyabona ngoku mbasi uba bekuthiwa sinjalo sonke uyazi bakhona abazalwane abatshincekayo xa uncokola ngoThixo qho khona abazalwane abatshincekayo kangaba kukhona omnye umama umfundisi ndazange ndicaphuke kanje kangaba la mama umfundisi nangoku shame andichaze nguyandiqonda uba ngumama umfundiselana wesithina nini inkosi silapha eMthatha enkomfeni ye-youth siyatya pha ekitchen ngoku uyasibona kuba qho sincokola ngento enoThixo phakathi wathini la mama umfundisi kanti uzoyithatha ne-microphone fazindini okanye uligwala ningamvezi ke umkabi enza wacaba ndim ndodwa la mama umfundisi ungenza bakasibukeli kutsho umama umfundisi bantu abakwethu apha But andisazikhumbuli the exact words qha wayemangaliswe into bana qho sithetha ngento zecawe it's like yonke into yethu it's about icawe qho sithetha umama umfundisi nomzonkana ube nenhlahla ukuhlala eca kwakhe kule nkomfa yotata ewe kodwa ke ebehleli nabantu lo mama umfundisi kusho lunenhlahla nje uye wathini umzonkana khona microphone maye kumzonkana ba uye wathini lo mama umfundisi again okanye ke abantu abahlele ecawa lo mama umfundisi indaba ziyathanda ukuzizela lapha kum ndisho ndibhaqa uba abantu abamthandi mani uThixo mani xa ucaba uzotshincwa kuba ndithetha ngoThixo ungumzalwane kaba ukhona utata uMphetsho olapha eGoli utata uMphetsho noba nise-restaurant noba nise-spa noba niphi ubufuna utsho ngelwimi utsho ngelwimi qha caba ke ngoku utsho ngelwimi ke kukho omnye umfundisi uthi lo mfundisi ekhawume bacaba bazotya andathi noba ngutata uMphetsho wabuza loo nto noba ngubani okanye ngumfundisi wazicingelayo uba xa utata uMphetsho etsho ngelwimi uva kanjani uSathane yayi ngathi ngumfundisi wacinga loo nto uba inoba xa etsho ngelwimi utata uMphetsho uva kanjani uSathane ningaphendula lo nani uva kanjani uSathane xa ethetha ngelwimi lo tata uThixo uva kanjani so ke ngoku uba wena uva kakubi xa ethetha ngelwimi ufana nabakwabo ababini uthi ke ndamyeka ngoko uba mntabani mazijolo ngelwimi zakhe noba kuzotyiwa noba kutheni la tata uyaphuphuma so kufuneka into enjalo bade badikeke abantu utheni igroup kamama umfundisi kungokuba ugqibo adressa ke kosho but Ubu-addressa ntoni? uthetha ngabantu ababiziweyo uba yes and then wathi omnye yo hayi indlela asibhumbisa ngayo indlela nje asigcwalisela ngayo kaziyophela nini le 4 years kwelo xesha into endiyitshoyo ndithi mna abantu abangabizwanga mabanga-recommendwa because bazoba imithwalo ejikingami inkomfa seyingabefundisi iphi into erongo apho umntu makathi ubiziwe noma makabizwe so xa ethi ubiziwe umntu ebonakala uba akakhuphi izishumi akahambi izinkomfa why would you recommend kukugcwalisa oko noba kuthetha inyani because xa kuthiwa uyilida ithetha uba uba leader kwinto oyipasayo kaloku akakeneli umzonga wenela ndithi and
Then I think ke mhlawumbi kuba endazi ke uma mfundisi lo unobuye wamkhomba lo ebethetha ba yisothi le phambi kwethu then wathi lo hayi kodwa ke hayi ndiyamthanda yena. So wayilungisa. Yeah, so ndizama ukuthi ke kuni bazalwane bami fanele uthethe ngoThixo nentando yakhe bade bavele ebebesithi bayamthanda kanti abamthandi bayavuma bathi bayamthanda ngemisebenzi bayamkhanyela uthule ndo nobomikazi ngibe bathi bayamazi ngemisebenzi. Then nivile kuthiwa ibhale la kwi-door post uyibhale on your gates. Next aphela ngawo. Yeah, then masigqithe ngosiyigqibile yokuqala sithi eyokuqala masibe libandla elinabazalwane abamanyene ngenjongo enye, one great love. What is one great love? One great love is to love God. And ke ngokuthi kuyitshilo lento ku 1 John chapter 5 verse 1. 1 John chapter 5 uthi those who believe that Jesus is the Son of God are the children of God. Everyone who believes that Jesus is Christ has become a child of God. And everyone who loves the Father loves his children too. Kutsho sophinde sibone kanjani ke mambasi uba umthanda njani uThixo kuba uthande nabantwana bakhe. Kutsho ke ngo-ECFA befamba libandla eline value eluthando. That's why AFM niyabona kwi values nansi i-value of relationships. Kuthiwa if you say you love the Father, you should also love his children too. Now phina umuntu okholwayo ukuba uYesu nguKristu ungumntwana kaThixo. Yaye nabani na omthandayo umzali uyamthanda nomntwana. Kutsho ukuthi eChristian family ukuthandana into ibifana ba iza automatically because we love the Father, therefore we have to love his children too. Sithi ke intoni ipurpose yokuqala efanele kuunite abazalwane? One great love. Eyesibini ayibekayo lo tata uthi is one great passion. One great passion ile eku Matthew 6 verse 33. Purpose yesibini efamba siyamanyana ngayo i-passion A1. Intoni passion? Ntshisakalo. Befamba sichisakala ngentshisakalo enye. Ndithe Matthew 6 verse 33 and must give all over the kingdom that must come. Mshumayeli number 2. Seek the kingdom of God above all else. Live righteously. He will give everything you need. And if only any version, because I chonaka sana. So masiye ku NIV. Kuthiwa ke ngoko kuqala zondelelani ukulawulwa nguThixo nenze ubulungisa obufunwa nguye. Naleni version andiyifuni. Ndifuna le version ethi funani tanci ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe yaye zonke ezi zinto ziyakongezelelwa. But seek first his kingdom and his righteousness, and all these things will be given to you as well. La verse ke mbasi akufanelanga siyifunde generally. Kuthiwe, that's why ndingayithandanga le ithi everything. Le icacisile uba these things. Zeziphi these things? Kuthiwa masingakhathaleli zona. Zintathu zibaliwe pha ngasendla. Kuthiwe ningakhaleli ukuba niyakudla ntoni, niyakusela ntoni, niyakunxiba ntoni. Abekho abantu abamanyene ngenxa yokuthanda impahla? Andizogqitha to.
abekho abantu abamanyene ngenxa ye-purpose yokuba bathanda ntoni bona impahla. Abe etheni uYesu malunga nempahla? Ningaxhaleli uba niyonxiba ntoni. Abekho abantu abevana ngenxa yokudla. Uyazi uba kukhona abantu apha kwanhlobo yokudla yaziwa nguye. Xa engene eshop uvele abuzwe khona umnye umzalwane owethi xa engene ecaravan vethu ipapa nantoni namhlanje. Khona not icaravan mas indawo khona indawo yayilapha eFlagstaff eyayithengisa ukutya okuthiwa kuse-Sunlight pha ngakulindawo ene-engine. It was opposite laa ndawo ene-engine ngakweza ndawo zino-Capitec if I'm not mistaken. Xa engena kuyaziwa nje uba into ayifunayo ipapa. Uzotsho kuba because babhideke apha enyameni uba uzofuna eyenkukhuna okanye uzofuna ebomvu, otherwise bashonge papa esangena. Nani kungenzeka ukuba kukhona apho ningene nibona umuntu othanda ukudla uba xa igqiba ukuphaka mhlambe bekuphakwa ibuffet udabe ngathi uthi xa efika ukafika ahlale aphoze noba yi5 seconds akubuke ukudla. So bakhona abantu abamanyaniswe kukudla noba kukho inkonzo ufuna kude kutsho sizodla nokudla. Uba kusemngcwabeni uyajonga uba baphakelwe nini, baphakelwe ukudla okunjani, and igroup nje edlayo. Then eyesithathu kuthiwe ningaxhaleli uba niyosela ntoni. Kukho abantu abazidlayo ngenxa yento abayiselayo. Mina ngisela into ethile andiyisela into ethile. Ndake ndeva kukhona kwathiwa ntoni le nto yaseNando's passion fruit and lemon njalo la manzi engathi ngayokuhlamba. Hey, ufika abantu beyibiza ngegama, uyibiza ngegama, and xa ethe wabiza igama lokudla man uyaziva. Yeah, uba waze ukudla okutrendayo okanye wazi impahla etrendayo okanye wazi idrink etrendayo uzibona esazenkulu into. Kodwa sithi thina masingabi ngaba bamanyana ngenxa yokudla. Uyabona ngonje bazoba iPasika. Ndicela ndinikeze homework neziyonomamela abazalwane basemakhaya. Niyofika into abayivuyela babala inkomo bazingaphi. Nize nijonge kwi-posters zika Facebook kwizi-status i-posters i-posts zaku Facebook uzofika kuxhonywe inyama yenkomo elicingweni engenamabhongo esithi nelethu iPasika lihlatyiwe uvuyela inyama badityaniswa yinyama. Kamba wathi washo omnye umzalwane kwenye icawa apha ebukhelwaneni wathi khasi kwazi nokungena inkonzo oko sisoja yabantu bakwethu. And ubuya Paula ezinkomfeni uba kwathiwa zezamadoda inkomfa zamadoda kuyabuza igusha zoba ngaphi nje bakuye amadoda. Kaba kumuntu akakhanda chaze kahle somewhere esithi xa kudibene inkomfa kuya amadoda makuye kuthathwa ngoMateyu kuphela. Wavula ndikhupha ungathathwa ngoMateyu kuphela uthi makudiscusswe ewe nebusiness. I mean ibingena ngxaki for me uba ebethi makudiscusswe ibusiness endingayifuni kakhulu ile yokuqala uinvalidate uMateyu ingathi uMateyu yi-waste of time. Befamba uthi wena xa sinenkomfa abantu abayokuthi makesithetha ngebusiness and andiyiqondi uba ifuna ide sibe kwinkomfa loo nto leyo. Kamba uba ungathetha ngebusiness ngemkako loo nkomfa ndiyoziva yodla enasi ndiyodle eNando's la nasi la drink passion fruit and andingandithengeli kwanina usho ukuthi nina into endiyibona apha ecala uba ke ndashumayela against into kuba ndingafuni ninyusa kakhulu ivele ingasandipha. Yabona noba umuntu beseyicinga undithengela la manzi angavela acinga utata uzovela ayichithe ndiyazidla ezinto qha ndithi mazingabi yi-purpose that unites us. Masingayunayithwa zimpahla, masingayunayithwa kukudla,
masingayunithwa into eselwayo, masiyunithwe by one passion. I-passion emasibe nayo i-passion about God and nothing else. Kuthiwa ke pha funani tanci ubukumkani bukaThixo, funani tanci ubukumkani bukaThixo nobulungisa bakhe, zayo zonke ezo zinto ziyakongezelelwa kuni. Zeziphi ezo zinto? Into etyiwayo, into eselwayo, into enxitywayo. In other words, they should not be your main purpose. They should be additions, additional things. uPaulos uyawatsho lamazwi ku2 Corinthians 5:13. 2 Corinthians kamba omnyudo umbone seyayekwa ngokulanto. Ufika umuntu enxiba impahla entsha ongathi izinsana. Afuna ukufota xa enxiba impahla entsha bese is the blood. Is the work of the blood. Akasho ba umama udithengele le 2 piece. Yazi kukho abantu abanxiba impahla entsha xa yemncwabeni, khona impahla yomncwabo nehat entsha esithi lihlo. Aningababona emambasi nihlala phi? Anibazi abantu babanempahla ezintsha zomncwabo. Ihat nje esithi lihlo kanje. Enze bakubonakale. So ndithi, what is it that unites you? Yeyiphi purpose? I-purpose of pursuing impahla, pursuing ukutya, pursuing into eselwayo. Uthi if we are out of our mind, as some say, it is for God. If we are in our right mind, it is for you. Uthi kuba nokuba siyageza kungenxa kaThixo. Hithi ube ngathi uligeza. Kaba ndiyakhumbula abanye abantu mamuqhamza bathi cawe yethu yi-cult. Because and sisazoba ngathi singamageza kusekuncane lokho. We are still going to look insane. I-conversion NLT, NLT, or if we are insane okanye uba siyageza, if we are out of our minds, as some say, but it doesn't matter. If it seems we are crazy, it is to bring glory to God. So i-passion yethu should be to God. And so bonala njengamageza because akaziwa umuntu owakawatshisana ngenxa kaThixo. Kaba nirhalela ngoku xa siphuma ngenye imini sike sisuke kunye ngeemoto ezibhaliweyo silandelelane kube i-convoy sigqithe eManfred sitye sipaka eca kweshop yeyiphi indawo etyisayo ba Magusheni Amagwityeni sipake into esiyipakelayo pha siyo displaya the love of loving God's children. Ewe sibakhombe abantu mabasithengele bathenga uyawena usebenzi wethile wonke umuntu osebenzi wenegama becaweni. Ndike ndathi mambasi ngubungekho ndathi kuzofika ixesha noba ku after 5 years xa ndicimba senikhulile kuthanda uThixo apho ungazupledge wena uzopledgelwa ndim. Ndithi mambasi 5,000 mpazi 15 yima abantu abaphansi akungaba abapledgeayo abapledgela umuntu akwenzeka abaphansi bavele bafike bafuna inkomo emntwini ongasebenzi akayizami. Ngubani owapledgeayo kuAbraham kwapledge uThixo noma kwapledge uAbraham? Yayingakanani ipledge wayifuna uThixo kuAbraham? Wathi ndifuna bani unyana wakho ekuphela kwakhe lo osenyongweni. Ndizonipledgela mabona siyo you ezinye singathi ubuya ndazipledge vese yochama straight and ke ingachama kude kubuye uYesu umane udibana nje checkers xombuzo uyapha hayi ndiphuma ekucameni ngenxa ba abantu abafuna ukupledgelwa. So sithi ke phaya xa sinokufika kwimeko basibe ngathi siyageza ngendlela esileqe ngayo into zikaThixo kungabonakala ukuba simanyene ngepurpose that matters. Eyesithathu, it's one great commission. I-commission intoni? Ngumsebenzi. So if singamanywa i-one great commission, ithini great commission?
Go therefore, Matthew 28 verse 19 and verse 20. Hambani ke ngoko niyozenza abafundi zonke inhlanga. So xa kuthiwa ke ngoku sibanjwe ngulahamba mbani ngoko yima anti sinayo i-account ebizwa ngoba nguhamba vangeli. Ninjani ukuyithanda la account? Iyathandeka qha sibethwa ngabi namali andithi. Bangapha abavelileyo kuhamba kumali ihambe mani. Hayi ningaphambisa izandla. Uyazi uba singaveza i-spreadsheet sikamali ihambe ba. Kungashaya ngo-red abanzima. But ke abanye o-red kuzoba ngo-red abathi hayi izinto ebezifuneka eMthatha beziyi-8. And befuneka how many eMthatha? 8. Eyokuqala i-flight, i-speaker, ukudla, transport, i-paint, i-gate, amabhodi antoni? Oh, amabhodi e-ceiling, isabhunge, ne-cement, ivele emva ke-cement number 9, ne-clutch. Oh, ne-clutch 10. Kutsho ukuthi ungavela uthi xa uye wafa ngowafika ezulwini kwathiwa kutheni ungafanga imali ihambe uthi hayi i-clutch ibiye ukuthutha abantu litsho lihambe. Ube zoli i-cement ukhonka phansi ukuze lihambe. So ndizama ukuthi i-most yenu, I think almost all of you khani chinceke. Bazalwane akekho umuntu ongacawe ecaweni efuna into ezingaka. Nombasibe famba sevele wahamba ecaweni. Because kaloku njengoba sifuna ezi-8 ngapha nangapha kuyabizwa nangapha kuyachiwo nangapha into ezithile. So ndizama ukuthi bazalwane bami yazini ukuba uba kufuna into ezininzi zifunelwa uThixo wena into ekuphatha kakubi kungakwazi kwenza kutsho ukuthi uphakathi kule one great commission. Kodwa ubuphathwa kakubi kukufunwa kwazo then you are out. Inye into emayikuhluphe kukuba yini eThixo yafunwa ndingena ndlela. Ungahlutshwa kukubifunwe, hlutshwa kukungabi nako ukuyenza because you are crazy about the great commission. Nambani ngoko niye kuzenza abafundi zonke inhlanga nibabhaptizele egameni loyise lelonyana lomoya ingcwele. Next kube sekuthiwa nibafundisa ukuba bazigcine, which means bazalwane bami once kwathiwa sino ibekiwe intente endaweni ethile into befamba seyijika-jika engqondweni yenu yethi inoba kuzofuneka i-classroom andikuthiwe phaya niyabashumayeza nibezeni bathini nibenza abafundi emva koko nibafundisa ukuba bazigcine. Nizobafundisela phi ke ngoku kwi-classroom, which means emva kokuvangela kufuneka ihholo, emva kokuvangela kufuneka ihholo, emva kokuvangela kufuneka ihholo. So masimanyane ngenjongo yokwenza abafundi, simanyane ngenjongo yokwenza i-classroom apho bazofundela khona. So ndizama ukuthi ke xa sithetha about one great commission kukuba ube nomdla wokuba abantu bazane noYesu bashunyayezwe ivangeli babe ngabafundi babe sele beba nendawo yokufundiselwa. Kangaba abanye abazalwana apha ecaweni ndithi ndingekatsho nokutsho bathi nobe site yofunyanwa aphi baba ube somjonga lo muntu we ngumphalo ochutyiweyo kodwa akasazi baba wenzeni akana kwamali kodwa i-purpose uyibambile. I-purpose bazalwane injongo ayithengwa ngemali injongo. So xa sisazi ke ngwali uba ngokusilapha simanyene nge-great commission ithetha uba simanyene ngokuba yonke indawo sibona abafundi. Uyazi uba beke ndafaka lento yethu kaShuti kwa-impresseka uDeputy President wabhala wathi church planting. Uyayithanda ke-church planting because nguye ophethe church planting nge-AFM. So yarecognizwa ngumuntu omkhulu loo nto yokuba siyi-Christian family we are shooting and kuthiwe masishute kanintsi and sishute widely.
Anti uthiwa masiye nangapha kwelwandle. Lolu phula nje funa silucross eqala. Siye Natal. Siqale phi mama Gaxi? Hayi. Andazi ukuthi ikhatha nabayiqatha. Oh eKhatha. Yeah, siye eKhatha. Yes mntana. Uhleka iqatha yo. Kutsho ukuthi ngoku uone fanele shoot eBhayibhile Mfondini. Shoot. Uvele? Yes. Uthina othi sizoqala ngosebenza as upastor oyi-regional chairperson aphinde abe kwi-National Leadership Forum. Kuyena osebenza umsebenzi oserious, 3 titles zonke. Uthi utheni? Qalela ibisholo phansi Mike. Sizoqala ngosebenza as upastor oyi-regional chairperson aphinde abe kwi-National Leadership Forum. Kuyena osebenza umsebenzi oserious, 3 titles yonke. Sizoqala. Oh, okay. Ngobe ndizopledgisa abantu uqhubeka. Hayi kaloku abakuva aba online ntombazana. Oh, yile nto yoba zive zifike emva shem balinde. Uzondilungisa uthini but I think la comment ingene ngokebesithi utata xa seyicinga ba abantu bazobe sebekhule enough uzovele abapledgise yena akhombe athi 5,000 athi 15,000. Okay. Ndithi okanye xa ubusithi xa kuthengwa ukudla kuzothengwa abantu abanemisebenzi namagama, we're just guessing. Oh, naleyo uba mna ndim nezikhundla ezithathu. Ndinomsebenzi namagama. Hayi abantu abanemisebenzi namagama ngoziya no si no tishalakazi no kaba umama ngeke ayibize lento kaziya umfi. Noma mama pilisi ba. Ewe mama usli uyintoni i-district donate yakhona deputy director siyakhomba ke lapho ndigqithisa kuziya khawubize yabona oya xa sesikhule xa anithingo siyazipledgela ngoku ne inantsike elandelayo kuba nipledgelwe ndim elandela kuba ndive ndithumele bazi amboxelela umama Mbasi uba umpledgele ngamalini. Sekunzima kakhulu ke kwapho inoba nishana ngempama apho. So ke bazalwane sithi one great love, we love God and his children. Into sidume ngayo. And bazalwane siyayizama lento, siyayizama and to tell you the truth ngale ningumzekelo omhle. Hlabantu lokubukela. Kaba ndidla ukubona nabanye abantu ngosebefotela phambi kwezindlu ngoku. Sebayabe yaba united so masibe libandla elimanyene nge-purpose of loving God and loving one another, one great love. Okwesibini ukuchisana ngento zikaThixo, one great passion. Nokuthini nokusebenza sisebenza umsebenzi omkhulu, one great commission yokuba xa siva ukuthi okohle naba bevangela anifake kulanto kaba ndike nibone shame kandi yani understand shame zininzi izinto ndike nibone nifakile pha ku revival ngamanye amaxesha usinithumela usli uyathanda yakho Monti nontontoni ufuna sibalisele usli xa ezohamba kukhona imvuselelo kwelicala ezaba ndenze za videos abantu abakwethu singafaka u2 kg kusli uyazi ba singayenza lonto imoto kaSli ingasindwa xa iya kwelicala imvuselelo ngakulo iyabanqabela inyama abantwana funa sazi uma sifaka amabhanisi sifaka inyama bake badla into engaphekwanga ngalomini ngalondlela sisupporta ipassion yabo qha ke uzotsho nawe ziya wena uzula kakhulu bonke abantu bazulayo noThabi bathanda xa ungase Mount Elief usho nje ba anifuna undiphathisa akunyanzelekanga uba maqa uthenge wena because ungenzeka kuba wena yakho imali iphelele kule fuel cela nje basikuphathisa ngalondlela uvangelo lube ilife yethu xa sekuvangelwe ke niqiniseke kuba into elandelayo iclassroom andithi because ufuna kwenziwe abafundi emva koko bafundiswe into ke mayisihlanganise 3 purposes, one great love,
one great passion, one great commission. Beke lathi makuveze uPhilippians 2:2 pha khangade afundwe apho athi uPaulo say make my joy, make me fully happy by agreeing wholeheartedly. Usho kanjalo uPaulo sepha. Philippians 2:2 uthi luzaliseni uvuyo lwami ukuze nicinge ntonye nina luthando lunye. Uthando lungabe? One love. Nina mphefumulo mnye nicinga ntonye. Ithi then make me truly happy my CFA. Ubabe uthi uPaulo saphila by agreeing wholeheartedly with each other. Ndiyibonile lento mabutho. Ndive ndifaka ivideo ndithi niyabona nichona khona. Nibona umuntu wena efaka u23 rand. Ubona omnye efaka u20 rand. Uba nomnye efaka u200. Kuyabonakala wonke umuntu uthi ndiyavuma ngenhliziyo yami yonke. Ndiyavuma ngenhliziyo yami yonke. So into enhle le agree wholeheartedly with each other, love one another and working together with one mind and one purpose. Siteke i-purpose yethu is one great love. Purpose yethu one great commission. One purpose yethu one great passion. Cala siphakameni silungise ingqondo zethu. Uthixo asincede bazalwane. Sibe imbi into oba singathi sichisana apha kube umuntu ochisana ngeOrlando Pirates. Sithi sinentshisakalo enye apha wena uchisana ngeChiefs. Sichisana ngentshisakalo enye apha wena uchisana ngerabha amabhokobhoko. Usixelela ngezikozi zamabhokobhoko lapha. Sichisana thina apha ngevangeli wena uchisana ngento ozoyidla, ngento ozoyinciba, nento ozoyisela lapha. Kuyazi bangenzeka apha ecala ukho umuntu owazi zonke inhlobo zejuice. Kanti thina sizazela nje guava juice neorange juice. Wena wazi zonke inhlobo zejuice, yonke inhlobo uzibiza ngamagama azo. Ungumalusi wazo. Sithi ke masimanyane CFA, simanyana luthando lunye. Sithanda uThixo nabantwana bakhe. One great passion. We are seeking his kingdom first. Kushuthi makukwazi imbasi uba uthi noba so plane isofa xa kufika into kaThixo uthi God first. Ihambe phambili and then one great commission. Cela ke ufuna nithandaze nawe uThixo akuncede as you purpose in your heart ukuba you will have one purpose that will unite us as CFA and singabazalwane bonke. Thixo wethu namandla, we come to you tonight. And siyathandaza Nkosi ba sibe njengabafundi bokuqala, sibe njengabapostile who cared about nothing but who loved you extremely. They even died for you. Who were so passionate about your work and you that they were unstoppable. Who were so involved in great commission. Sivu Paulo sesithi tishumayele indaba ezilungileyo and for which I suffer and I'm chained for them. Cela siyi Christian family naye wonke umuntu obukeleyo Thixo wethu. Sichisane ngawe, sincokole ngawe xa sihamba, xa silala, xa sivuka. Yonke into yethu, impahla zethu, yonke into yethu ireflecte ukuthatheka kwethu kokuthanda wena. Help us sibonakale si-obsessed, sibonakale sisizeleka, sibonakale singabantu who are crazy because we have one great love, because we have one great passion and we have one great commission. Msebenze masuwenze mabe ngumsebenzi wakhe abafundi, mabe ngumsebenzi wakhe classrooms apho bazofundiselwa khona ukuze xa sisifa sisho sithi we brought you glory by finishing the work you gave us. In Jesus' name we pray, amen.